En este video vamos a ver qué es lo que tenemos que hacer para crear atmósferas, para crear efectos más subjetivos, algo que no existe o, por ejemplo, tiempos internos de los personajes, atmósferas más pesadas y reales. Eso es lo que vamos a ver aquí. Yo aquí tengo una sesión de Pro Tools en donde grabé mi voz como prueba. Efecto de sonido. Efecto de sonido. Vamos a darnos cuenta que se pueden hacer cosas muy interesantes con esto, ¿sí? Primero que nada es que podemos procesar de diferentes formas el sonido. Podemos, para empezar, cambiarle la velocidad. Por ejemplo, voy a agarrar este pedacito, voy a hacer unos nuevos tracks, ¿sí? Y voy a agarrar, por ejemplo, esta parte, ¿no? Este es un efecto vocal. Lo copio, lo pego aquí. Este no lo voy a escuchar por ahora. Este es un efecto vocal. Bueno, lo primero que podemos hacer es, como les decía, cambiar la velocidad. Entonces aquí en Audio Suite, en el Pro Tools, tenemos eh, esta sección que es Pitch Shift. Yo tengo aquí instalados los plugins de Waves, pero hay plugins que que vienen incluidos en el Pro Tools, como por ejemplo este que dice Pitch Shift Legacy, ¿sí? Entonces aquí nos sale esta ventana. Como ustedes saben, los plugins de Audio Suite son aquellos que necesitan procesar el sonido como un render para poder dejar ese sonido, y ya una vez hecho, pues digamos que el sonido nuevo sustituye al anterior en el timeline y es difícil regresar al sonido original. El sonido original sí se queda, pero se queda aquí en el clip list. Entonces, cuando si ya lo hacen muchas veces, pues va a pasar que eh, es difícil encontrar después y regresar. Por eso, cuando procesen un sonido, hay que dejar el original aquí con Control Alt, ¿sí? Lo van a copiar, Command M, lo dejan en mute, y entonces el original ahí queda en el lugar donde estaba sin procesar. De esa forma es más fácil volver. Entonces, volviendo aquí a nuestro efecto, lo que yo voy a hacer de momento es cambiarle la velocidad y el timbre, es decir, lo voy a reproducir lento. Aquí donde dice Chords, estos son los semitonos, acuérdense, cada semitono es como una tecla del piano, entonces lo voy a bajar una octava, ¿sí? Y lo voy a renderear. ¿Ven? Y se hizo más largo. ¿Por qué se hizo más largo? Porque ahora suena así. Este es un efecto vocal. ¿Sí? O puedo simplemente cambiarle el tono, pero aquí respetando, como time correction, el mismo tiempo. Lo rendereo, ¿ven? Aquí cambió el nombre. Este es un efecto vocal. ¿Sí? Por ejemplo, si lo ponen al mismo tiempo con el original, Este es un efecto vocal. pues parece que son varias personas hablando al mismo tiempo. Y si, por ejemplo, lo hacen en diferentes tonos, por ejemplo, en vez de 12, digamos 5, Este y luego reproducen los tres al mismo tiempo, Este es un efecto vocal. Este es un efecto vocal. ¿sí? Se puede hacer, estoy deshaciendo, se puede hacer lo mismo, pero hacia el otro lado. Por ejemplo, más rápido y más agudo, Este es un efecto vocal. o más agudo y en el mismo tiempo. Este es un efecto vocal. Pero si se fijan, al mantener el tiempo, como tiene que hacer un proceso muy difícil, digamos, para la computadora,
el sonido se tiende a distorsionar. Entonces hay que irse con cuidado. Pero podemos hacer efectos, digamos, más exagerados. Por ejemplo, le puedo bajar 2 octavas. Y al no darle la corrección de tiempo, queda bastante mejor, digamos, el sonido, ¿sí? ¿Qué otra cosa podemos hacer? Podemos, por ejemplo, ponerlo en reversa. Aquí en Audio Suite, Other, buscamos reversa, reversa. Y este es un plugin básicamente de un solo proceso, ¿sí? Se puede, aquí simplemente rendereamos y se escucha La Obotgefenu CEC. en reversa. Simplemente es eso. Podemos también cambiar su duración sin cambiar el timbre. Por ejemplo, con esta herramienta, si se acuerdan, es el Trim Tool, pero con el TCE, con el Time Compression Expansion, y podemos hacerlo lo más corto posible. Este es un efecto vocal. Ahí, otra vez. Este es un efecto vocal. Este es un efecto vocal. Seguramente lo han escuchado en la radio al final de los anuncios de gobierno. También tenemos otro tipo de efectos que son la reverberación, por ejemplo. La reverberación la pueden usar también así como Insert o en Audio Suite. Ahorita la vamos a ver en Audio Suite, cómo funciona en Audio Suite. Entonces tienen este que se llama Deverb, que es el que viene con el Pro Tools. Lo primero que tienen es un preset de hall, de salón, que tiene 4.5 segundos de reverberación. Aquí le voy a dar preview antes de procesarlo. Este es un efecto vocal. ¿Sí? Entonces yo puedo escoger antes de procesar. Este es un efecto vocal. ¿Ven? Este es como una iglesia y puedo hacerlo muy largo. Este es un efecto vocal. ¿Sí? Entonces, por ejemplo, si voy a poner un efecto tan largo como este, tengo que darle chance a que la colita del reverb se alcance a grabar. Entonces ahora sí le doy procesar. Y ahora sí, ahí está. Este es un efecto vocal. ¿Sí? Incluso me faltó un poco. Y por ejemplo, también podemos usar el delay, que es, aquí también está en Audio Suite, delay, y van a usar este que dice Mod Delay. Y aquí está el delay. Lo que hace es repetir con un retardo, ¿sí? Por ejemplo, aquí tenemos 1/4 de segundo. Y si queremos escuchar el retardo, tenemos que poner aquí a la mitad la señal seca contra la húmeda. Este es un efecto vocal. ¿Sí? Entonces, entre más tiempo le den aquí, esto es 1 segundo, Este es un efecto vocal. ¿sí? O pueden también, Este es un efecto. perdón, esto es se pone en loop, pueden darle también este que es feedback. Entonces, al darle feedback, la salida se retroalimenta a la entrada y entonces tenemos varias repeticiones. Este es un efecto vocal. ¿Sí? Y se puede procesar y miren cómo queda. ¿Ven? Este es un efecto vocal. ¿Sí? Por ejemplo, si juntamos todos esos sonidos o esta forma de procesar el sonido y podemos juntar varios y hacer ciertos efectos más atmosféricos, como les decía. Entonces, por ejemplo, podríamos empezar con el timbre, pitch,
¿sí? Y lo podemos hacer más grave y más lento. Y después ponerlo hacia atrás, por ejemplo, en reversa. ¿Sí? Y, por ejemplo, a este le podemos poner reverberación. Más hacia acá. Podemos poner bastante reverberación. Bueno, mejor le ponemos un delay primero. Entonces, escuchamos en preview. Sí, podemos renderear eso. Y después, ahora sí, aquí mismo poner una reverberación. Aquí podemos filtrar un poco el sonido de la reverberación y ponerlo todo wet, por ejemplo. Lo filtramos, es decir, le cortamos agudos. Sí, y lo rendereamos. Vamos a dejarlo todavía más largo. Y por ejemplo lo podríamos volver a voltear aquí con reversa. Y todavía se pueden hacer más cosas, por ejemplo, si lo podemos procesar otra vez, por ejemplo, con un delay de nuevo. ¿Sí? Y vamos a ver aquí que suena. Ven, ya es algo que no se entiende nada. ¿Sí? Y por último, se puede, por ejemplo, crear un ecualizador aquí, de los de Pro Tools igual, ¿sí? Y aquí se puede utilizar para darle movimiento a ese sonido. Se agarra una banda, normalmente de las de en medio, puede ser cualquiera de estas tres, ¿sí? Y lo que va a pasar con esto es que vamos a subir una frecuencia y la vamos a cambiar de lugar. Vamos a agarrar ahorita esta frecuencia amarilla a ver qué hace. Ahí me pasé un poquito. Pero bueno, ya sabiendo qué hace, puedo hacer dos cosas. Una, o grabarla o automatizar esa parte. Para automatizar simplemente me voy aquí a este cuadrito, lo apachurro, me salen todos los parámetros de automatización y voy a escoger a todos con Shift, los digo agregar a esta parte de aquí y aquí le voy a poner Latch, en donde dice aquí Read, pongo Latch, ¿sí? Y puedo automatizar en el tiempo. Y
si quiero después le puedo todavía poner otra reverberación o otro delay. Por ejemplo, aquí ya le puedo poner un delay que sea de mono a estéreo. Y entonces, ven, convirtió la salida en estéreo. Y puedo darle un retraso a cada lado. Este es izquierdo, este es derecho, ¿sí? Y entonces va a sonar diferente en cada lado. Y todo ese movimiento del ecualizador pues va a quedar ya con un delay también. ¿Ven? Entonces ahora este sonido, como ven, otra vez hay que seleccionarlo todavía más largo. Ponerlo en solo. Ponerlo esto en ler, en read. Y aquí en file, van, bounce to disk. Y ya sea que lo quieran en un estéreo, que eso puede ser recomendable para tenerlo en la librería archivado. Y le ponen atmósfera 1. O efecto atmósfera 1. Que lo haga offline. Salidas 1 y 2, que es por donde estamos escuchando. Le decimos bounce. Y lo va a guardar en el default, que es... aquí sí le digo import audio. El default, por defecto, es el folder de audio files. Aquí está, de bounce files. Aquí está, bounce files. Ahí está, efecto atmósfera. Lo agregamos para escucharlo. Que haga un nuevo track, ¿sí? Y este es ya nuestro nuevo sonido que hicimos y ya lo podemos usar y procesar, ¿no? Entonces, miren. Y esto fue algo muy, muy rápido, ¿no? Pero, fíjense qué curioso, de esto Este es un efecto vocal. a esto. ¿Ven? Y todas son herramientas que están en el Pro Tools. Algunas hay que ponerlas aquí como un insert. Algunas otras hay que manejarlas como Audio Suite. El chiste de esto es que finalmente quede su efecto grabado, idealmente en estéreo, para que tenga más apertura, más dinámica y más espacialidad. Y después este efecto lo importen ya a su sesión donde están haciendo todos los efectos. Normalmente yo lo que hago es que tengo una sesión en donde proceso muchos efectos sin la imagen o a veces con referencia de la imagen, pero ahí no tengo todo lo demás porque puede llegar a ser muy complicado, ¿no? Entonces, bueno, esta fue una forma de hacer efectos atmosféricos aprovechando todos los efectos que tiene disponibles Pro Tools en su versión más básica. Así pues, muchas gracias. Nos vemos pronto.